Pakaitampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyat. Mangdadrayaw, kan liwliwa, kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaam mo, ngagmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Ayan nga itim paaramid ko a report kada kayo, Kagawad Freda. Ay, saan pa'y analpas, Kapitan? Manungal daw day na. Narugyan may mutkit din, Kapitan. Ay kat ilipasyon, takasapulak day ta a report, Kagawad. Uwen, Kapitan. Kasano nga minamalpas day ta a report? No, day talang ba't agtugtugaw kung agkap-kapiter aramidin nyo dito barangay hall. Ala, saan mo't, Kapitan? Saan nakabulsag? Tapno saan ko makita ti aramidin nyo, Kagawad? Aramidin nyo kumati responsibilidad nyo. Nagsakit mo ti kasta pa nagsasauyon, Kapitan. Masaktan ka, tapod no. Idanon mo, karagiti padam akagawad ti imbagakin ka. Saan kayo ngagsadot-sadot? Saan tayo ngagsusweldo? Tapno lang umay agtugaw ka na agkape dito barangay hall. Nalawag ka din. Marisaben, sa din ito papanam? Ay, adala ang mapan ko gatangan di Tirsena, Kagawad Frida. Tila kay kung sabot ti pagsasaritaan nyo kadagiti gagayim mo, Mare. Ni Kapitan nga asawa matalaga, Mare. Ha? Apay, anya man ang tinaramid da dya akarding, Mare. Idong tanak nga rod ija barangay hall, Mare. Ay nawaw. Apay kanumat? San milaang analpas tiin paaramid na a report. Nagungot adagos. Di na mo denggan ti palawag me. Ay naglukon da dya tao. Napabainanak nga rod, Mare. Diyak amaw no ada tinakangag. Iti nagsasakit nga imbalikas na kanya. Malabay am. Kasaritak to da dya akarding inton agawid ak, Mare. Saan aga po ta iso ti Kapitan? Katkastan ti aramidan na. Anya jay pagsasaritaan dagiti kagawad kan kabaranggayan tayo ija waiting shed itay karding lakay. Ay nawaw. Di mo idayakas kaso, bakag. Pudno ka di tinangag ko nga istrikto kalaunay lakay. Istrikto launay day ta a Kapitan kun kunadamat kan kalakay. Di dalang kayat ni masuruan lagi jay. Amangan mo't no masubram nga minti kina istriktom lakay. Anya nga rin ti kayat da? Baybayak idang ore awan araramidin da? Agtugtugaw dalang hindi barangay hall? Saan lang adagiti kagawad mo ti agrekreklamo lakay? Agraman da duma a bumarangay. Talaga nga stricto ak bakit? Nga, para da iti pagsayaatan ti barangay tayo. Sana para iti bagi. Di ka kadi makauawat, Kagawad Freda? Saan asyak tinagtakaw iti bunga ti mulam a papaya kunak lang arudan? Ay nawaw. No saan asika? Asino nga raw da? Ay, jak ammo Anyat amok nga iti dayta a bunga ti papaya. Jak pulos pagintirisan dayta, Kagawad. Adda nga rod tinakakita ken kanida. Ilipak mo pa'y laeng. Kanayon mo nga ibaga nga adda nakakita kanya. Ngam di mo mat nga rod ibaga no asino, Kagawad. Saan amasapol amaamwam no asino tinangidanon kanyak? Basta adda. Ibagam no asino, tauray agsasango tayo di barangay hall kunak lang arudan. Sa anak nga agbutang taamok nga husto Gintuturod ka? No kayat mo akot mapantay di barangay hall. Nag-duty kat ita ni Kapitan. Amok day ta nga style mo, Kagawad. But-but nga naklang, tapno ko na mga agmulta Big-bigat nga binbinog kayo iti karoba tayo nida anak kaw. Anyat napasama kaya.
No kasanumat ngamin, pabasulan da ka ng takaw iti bunga ti papaya na tatang. Anya, bunga ti papaya lang, ti makagapaw. Wen, ipilit na nga rod asyak tilang takaw. Isuan na turudak mata asumungbat. Sa pa'y kagawad jay anak kaw. Ay, uray pa'y tatang. Sa anak nga agbuteng, uray pa'y kagawad day ta Afrida. No pagmultaan da ka ngay. Item niya kumaaga po nga tatang. Awang mo't basol ko kinkwana. Sa anak nga agtatakaw, period. No agreklamo ngay kan ni kapitan. Di agreklamo lang. Sumangwak tatang. Uray pa ije barangay hall kaming agsasarita. Naimbaglaangan, taadda ka, Marisabet. Oh, anya ti umay mo ibaga, kagawad ako, Mare. Kaya po, kastoy ngamin, Mare. Ibaga mo no anya dayta, Mare. Adda tinang takaw, iti bunga ti mulak a papaya, Mare. Ay nawaw, asino mat, Mare? Atapag, aday jay anida tinang takaw, Mare. Nakita kay, no kasano na aming mingan ti bunga ti papaya. Idi na minsan ngagsagsaga iti paraangan may, Mare. Ay kat ag-report kan ije barangay hall, Mare. Dayta nga rod ti parikot ko, Marisabet. Istrikto launay ni kapitan nga asawam. Amangan no, saan na nga aksyonan ti parikot ko. Sapay inungtanak idi Lunes. O sige, siya kung timang ibaga kinila kay ko. Tapno madisiplina mo't lang, dagita ka barangayan tayo. Anya ti parikot ni kagawad Freda ako nam, sabes, bakit? Ada ka nun ang takaw iti bunga ti papaya na lakay. Asino ka no? Ninida ka no akaaruba na matlaang. Apaya sikat tinang ibagaan na. Inakad ni indiretso kanya. Wen ata kabutang nakamot nga road. Nakaungungot ka naka-istrikto ka kano nga minlakay. Ti ibagaan lakit di. Lida kayat ang makorektar ti dakes nga aramid da. No adda nagkamalyan da. Mabalin mo takasaritam ida na saya at lakay. Inaramid kon day tabakit. Ngam saan nga epektibo. Naanusak nga minidi. So saan dak akabutan. Nunas kan nga balinak nga istrikto tapno madisiplina na kita kagawad. Aramida. Wen angam kaasi damat no kanayon mo ida nga ungungtan lakay. Sa anak nga agungit no awan makagapo. Adda kami ti public service. Isa rumbang lang nga maawatan da. Noon niya ti kayat asawan ti makuna a public servant. Ay nawaw. No umay da dya kagawad Freda di ti balay. Ibagam, asyak ti pangibagaan na iti parikot na. Tas siyak ti kapitan. Pinaayaban na ka no, kapitan. Agtugaw ka, kagawad Freda. Ada ka diti paaramid mo, kapitan. Ibagam kanyak, noon niya ti parikot mo. Ay, kapitan. Anya, ibagam mo. Kaya't ko si kaamis mo ti mangibaga kanyak. Ay, kastoy ngamin, kapitan. Ada tinang takaw iti bunga ti papaya iti paraangan may. Asino ti atapo man ng takaw? Ninilda ka aruba, kapitan. Anya nga rod, ti kayat mo mapasama kita. Agmulta day ta anida, kapitan. Anta ka di pamanagnag mo, anin nila tinang takaw iti day ta papaya? Ay, kapitan. Agsapol ka iti witness mo. Pagsasaritaan tayo ti may papan iti day ta abanag dito barangay hall. Nasalaw ko manan ni kagawad Freda di tadalan itay tatang. Kuskusilapan nakit din. Bay, Anya nga tano, una ako, tatang. Ay nawaw. Saan ka maawatan, anak ko? Agdiretsyo akon akan ni kapitan, ang mga matulungan na. Si Kaman, no, anya ti amom ahustong aramidan, isaw ti aramidan. Ang madanaganak, tatang. Anya ko matipagdanagam. Amangan ngamin no, maranaak ni kagawad Freda iti barangay hall. Okay lang. Tinapatag kat masulbar na ita aparikot siyaw.
Tapno saan kayo nagbinbinog taon no ko ah. Naimbag amalam mo, kapitan. Agtugaw ka anina. Agyaman na, kapitan. Anya ti may tulong ko ken ka. Diyak amo no, nadakamat ni kagawad Freda ti parikot mi kada kayo, kapitan. Kaya't kulat tamot ati umay agpatulong kada kayo. Ay wen, sikat ti atapon na anang takaw iti bunga ti papaya na. Kamalay ti panpanunutan na, kapitan. Saan asyak tinangala iti bunga ti papaya na? No kasta, asino nga ron? Ay, dayta ti diyak amo, kapitan. No da ko man nakakita iti napasamak. Nalaklak ako mamasulbar ti parikotyo. Ngamin, ti kayat ni kagawad katagmulta ka. Ay, nawaw. Talaga arupat kwarta dayta akagawad. Angam di ka madanagan. Amuan tayo no anya ti husto a napasamak. Sakbay nga agdesisyon tayo. Kumusta nga, Nida, anak ko? Anya ti kunan ni kapitan? Nasaysayaat ka no, no adda ti nakakita iti husto a napasamak, tatang. Tamno, adda kumamat witness ko ah. Kasano ngayon dayta? Diyak amo nga rod, tatang. No, awan ti witness, di agmulta ka, anak ko. Apay kumangay ngagmultaak at awan mo't basol ko, tatang. Bareng adla nga rod nakakita iti napasamak. Tapno malpasan dayta nga isyu yaw. Uwan nga rod, tatang. Awan ti peace of mind no kastoy laang. Kumusta nga iti issue da Mari Freda kanida karding lakay? San kami pa yan nagsasarita, bakit? Ay nawaw, kaanon tungay? San mo tamabalin nga agdarasudos tayo? Kat na yung saan tayo nga amo no anya ti husto a napasamak. Kinapudno na imbay ni Nida iti barangay holitay. Anya nga itimbaga na. Saan ka numot nga iso tinang takaw iti papaya? No saan nga iso? Asino ka ron? Dayta, ti amuan tayo, bakit? Nakakaasim at no mapapabasol dagiti inosente. Naku na ngamin kanyak ni Mari Freda. Adda ka no nakakita iti inaramid dayjay Anida. Wen angam awan mo't isango na a witness na iti barangay hall. Agtugaw ka pa, Nana Kuncheng. Ay, magyaman na Nida. Anya ti umay mo ibaga, Nana? Ay, naramag ko nga main. Asi ka ti pampabasulan ni kagawad Frida. Anang takaw iti bunga ti papaya na. Ay, uwan nga rod, Nana. Amaw, no asino ti pudno ngagtatakaw Nida. Ay, nawaw. Asino, Nana? Ni Ramon at taga-amyanan. Anya? Nakita mismo ti dua amatak tinarabid na. No kasta nga rod, mabalin ka di ada kayo ti agwitness, Nana? Tulungan na, tapno saan da kapagmultaan. Iswa talaga ti plano. Di ka madanagan. Tapatas mo't ni kapitan. Uray no, kung nadagiti kagawad, kanda duma akalugaran tayo, nga istriktaw, kung nakaungungay, patas mo piman. Awan, ti pampaburan na. Nagsasarita kamin kadanida. Imay matlaang ni Nana Kunching itay, kagawan Freda. Ah? Sika, apay di ka imay. Kwa, kapitan, ada nga min tinapatag nga inlakad may. Nabasam ka ni, ti text ko ken ka. Uwan, kapitan. Ita, mamatikan asaan aninida akarubam tinang takaw iti papayam? Uwan, kapitan. Kitaan nyo ata na di kayag dardarasudos. Naringat ti mailawan ko nakngaron. No adda parikot. Pagsarita na nasaya, sana daytag binbinog kayo dita paraangan nyo. Ta sana masulbar ti parikot no kasta. Wen ka di, kapitan.
Laglagi pam akagawad ka, Freda. Sana nasaya ti kasta. No kunayo nga istrikto kan naungetak. Talaga prang kaaklang. Para matlang iti barangay tayo dayta. Nuwan, maawatan kayo, Kapitan. Urayam to nga umay dayta aramon diti barangay hall. Tanda tayo, tagsasarita. Sarde nga mon, ninida. Favoritism day ta, Kapitan. Ha? Anya ti ko na, Mari Freda? Nilakay mo Marisabeth. Favoritism talaga. At dati paboran na. Ay nawaw. Anyat napasamak ay Mare. Ay, saan nga agmulta ni Nida, Mare? Apay ka no? Una, tasaan ka no nga rod nga isutin ng takaw, Mare. Anya? Ay, hindi ka mo, iti dayta nga asawa, Mare. Talaga nga adda paboran na. Nasakit tinakam ni Kagawad Freda ken kalakay. Ay nawaw. Adya ko matipagsakit ang tinakam na dya tao. Ada kanumat pagpaburam lakay. Napagsasaritaan min daytay di barangay hall. Apay akastapay lang ti pagbagana. Saan tupay nga imay, idi dadanida kan nanakonsing. Isumati ko na kanyak lakay. Idi inungtak idatabasol da, ibagada nga istrikto ak. Ita tasaan ko apinatgan ti kayat na apagmultaan mininida, ibaga namanan nga dapabpaburak. Dahil tati paglaingan na ita at tao. Agpudno ka man kanya, Kagawad Freda. Nasakit ka ni, tinagam mo kanya? Isan may, Kapitan. Ibagam ti pudno. Diyak magustuhan ti kasta nga ugalin nyo. Ay, kwa, Kapitan. Siya pegayam ti dagas iti imatang yaw. Tunggal makurektar kayo ti dagas nga aramid yaw, nasakit tinagam nyo kanya. Ala, saan mo takasta, Kapitan? Nuko na yung istrikto ken naungetak. Okay lang kanyak. Ngem laglagi pa nyo. Para dahi tayo iti pagimbagan tintero a barangay tayo. Ay, pasensya kayo. Itidakasan na isaw-sawang ko, Kapitan. Bidot ko talaga day dyan. No kaguranak, pasensya kan. Ngem talaga prangka ak atao. Ngem, awan pampaburak. No sikat tinagkamali, makangig ka talaga kanya. Adakos ti agbalin nga istrikto nga opisyal no para met iti pagsayaatan ti umili. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay. Ay nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyat. Mangdadray aw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaam mo, ngagmay may salaang to'y channel tayo. Dahito'y laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Rumuarak ita kaluy lakay. Ay nawaw, sa di naman ang tipapanam kat bingbigat bakit?
Mapanak iti tersena ni nanatan niya. Hindi ka mo matatao dito balay. Kahit nagluto ka ka din. Nalpasan, nagluto ak matan iti pangaldawam. Kita ta mga makadisturbo kay ti trabaho ni nanatan niya. In text kumatkit di kan kwa na ang mapanak ita iti ayan na, lakay. No saan nga importante ti pagsaritaan nyo, di kan mapan. Ay, napatag ti pagsaritaan mi, lakay. Ang mga no chismis mananday ta, ha? Nagadulakit ngay bagbagamon. Sige, inakon. Nasa pakamot nga imay, Jonah. Agtugaw ka pa ya, balasan ka. Agyaman ak nana. Kunak alas 12 nga umay ka. Ay, nasapak nga imay tap no makaaduta. Naurnong ti istoryakan ka. Ay, nawaw. Kano lang, idinaudi ang nag-istoryata dito itirsinak. Adumanan ti naurnong nana. Dahita, di maal-alam iti kapapasyar mo, Jonah. Chismes. Isunsamot ti mayaw-awid mo, no, tunggaladra papadam. Ay, saan mo ta, nana? Agraban parikot ti sabali a pamilya. Parikot mo matay. Nadamag mo ka din tinapasamak ka da Bruno kan girly, nana. Ti karubayaw. Wow, nana. Nagapada idi na minsan nga aldaw. Iso anagawid ni Bruno iti lugar da. Ay, nawaw. Ay, kasano ngay dagiti anak da? Kat adda ka ni girly, nana. Amo pa'y mamot nga miniti dayjay a girly. Kanaayon na nga ap-apaan nila kay na. Di nakatpakawan no anya man ti dida pag kinkinawatan. Anya ngayon ti plano mita, garli anak kao. Agtrabaho aksan, tatang. Saan ka amapan itayan da Bruno? Iti ano kumapay lang agapu, tatang. Di uray sana nga agpakpakita kada kami. Napudot man ti ulom anak ko. Ay, sino mo ti sana makaungot iti kastang ar-aramiden da dya tao, tatang. Nabisyo launay. Maawatan ka, ngam isulat ta ti ama dagiti anak mo. Uray sana namang iti kwarta no mapilpilit tumot laeng. Ano sa kunti agtrabaho, tatang. Kabailam ka day? Kabaulak ka, tatang. Para kadagiti anak ko. Malano kasto ti plano, suportaran ka anak ko. Siya kaunti mga aware ka dagiti pukaw. Dumteng tumot siguro ti aldaw ang makaamires nila kay mau. Saan kun anam namaan na mapasamak pa'y day tatang. Di ka mapukawan itinamnama, garli anak. Makaamiris to ti asawa. Ay nawaw, dito kwarto lang gahim tayan mo, diyo na ba kay? Shht! Agtal na ka pa'y manlakay. Apay ka day? Diyak mangag ti pagsarsaritaan da girly kan tatapuldo. Day tapay lang ti pangpangrunam. Isumot lagayam adi mo maangot ti ilutlutom anaksag. Naksat nga ibagbagamay. Di ilutlutom may napoy, naksatan. Di mo ka di maangot? Las day to yun. Day ta ti paglaingam bakit? Ti makibiyang ti parikot ti sabali a pamilya. Shht! Agtal na ka pa'y mantan ijak maawatan ti pagsarsaritaan da. Ay na, John. Umunakan iti kusina. Ilutom matlaang ti insagana ka karne. Sumaruno aktulatan inton madamdama. Ay nawaw, mangmangan ka matgaya man kalalakay. Kunak ano nabsuk ka ni tinanggag mo a pagsarsaritaan ti karuba. Awan pa'y kunamot nga ayaban nak. Kasano kat busy ka? Uray inayaban naklat ta kumamat No mabisin ka, agtugaw ka nga rudan. Agtugaw ka, tamangan ka matin. Makapasurun ka mat. Awanan ti ado asao. Mangan kakit din, tapno at damanan pigsam a makibiyang iti parikot ti sabali a pamilya. Na makapagsao ka mat dita. Pudno may, imbes at ti parikot ti pamilya tayo ti sulbaram. Saan mat?
Ta parikot ti sabali a tao ti mapan mo sipsiputan. Anya lakit din ti kasta bakit? Ato yan, tigat-gata nga mamantika. Girlie, balasang ka. Agyamanak na Natanya. Mabalin ka day, ti agsalud-sud ka. Anya day tanana. Pundo ka day, day nadamag ka. Nagapa kayo ka daw kan lakay mo. Sino tinakadamagan nyo matitiday tanana? Ni Manjuna, akaarubayaw. Ay nawaw. Broadcaster talaga na dyan tao. Ay, pasensya ka na, balasang ka. Kaya't kula nga maamuan. No, pudno, ti warwaras na adabag. Pudno, tinadamag yun, nana. Nagapa kami kanila kay ko. Iso nagawid ijay lugar da. Makaumamot ngamin. Tila ang bisyo na, titigtigidan na. Ay, kasano nga rudan, dagiti anak yaw. Ano saklatan ti agtrabaho para kadagiti anak ko, nana. Narigat mo't laang ti dumawat kan kuanan no daduma. Agungot lang arudan, awan pa'y maitid na. Naimbaga, tada ni paripul daw katulungam balasang kaw. Ay, unmot kit di anana. Dakala pagyamanak iti namarswa, takas dyan ni tatang. Nakasagana latta at tumulong kanya. Anya ti kunam kaloy lakay. Agpasentro ka itong bigat. Wan bakit? Mapan ko bisitahan ti anak ta. Kaimawag mo't kanyak idikalman. Wan ngam sabali na tamot adya makita ta iti personal. Saan ka kanya sumurot? Saan pa'y? Inton maminsan to. Ay, wan gayam. Ada na patag-alakad ko italakay. Sa dino manan? Iti ayan ni Natanya Di ka mat maumay ti kasta nga aramidam, Jonah. Agkakapsutak nga rod no saan ko ang makasarita ni Natanya lakay. Makamuka man langin. Awan mo't dengdenggam asao. Nay, si kamat di masalaw ko dito'y kalsada, girlay. Sa dino tinagapwam. Nay, sapay, adain bilok mat nga imot maw. Nagsapulak iti pagtrabahwak, mare. Nagsapol iti trabaho, no? Nagsapol iti barong asawa. Anya? Nagsina kayo kan Brunong asawam. Saan ka day? Why? Sa anak akas iti pampanunutom, mare. Amangan mat no, addan sa balen. Iso akas takalakaken ka ti makisina iti asawam. Una yan ti kasta akapanunutam, mare Jonah. Trabaho ti kasapulak. Saan alalaki? Oho, jackpot eh. Adaken ka dayta, no patsyam ti imbagak wenno saan. Sika nga sa dino ti papanamare. Iti ka di manan ayan, ninanatan niya. Mapan mo manan imarites, tinangig mo, ang nagsaritaan mo ikan ni tatang, idagsapa. No siyak ti sika, pakawanam kidi nga minan nila kay mo, tapno agawi din. Talaga day ta akaruba, tatang. Anyat na pasamak ay agarle anak. Di adda siguro iti panunot day ta tao. Lalaki, iti sapsapulag. Ay nawaw, saan ka maawatan? Ni Jonah akaruba tayo tatang. Anya man ang tinaramin na dya tao, anak ka. Updated iti mapaspasamak iti biyag ko, tatang. Di mo latan ikaskasaw. Di mo sayagan ti oras mo, iti kakasta klase ti tao. Kunamlan asino nga mi nagsasao. Ipamay-samkit iti atensyon mo, kanang iti anak mo, kan iti trabaho mo, anak ka. Talagang adda na iti kasta tao. Pakarikutan na ti problema ti sabalay a pamilya. Amom ka din Natanya. Nasalaw ko ni girly di ta kalsada itay. Kahit,
Ti kunana kanyak, agap-apply iti trabaho na. Ay ka, nasaya at ano kasta? Saan ang amamati kan kwa na, nana? Apay mo't nga idyo na balasang ka. Lalaki-lakit di ti sapsapulan dayjay, nana. Ay, nawaw! Ay, amom nga raod! Madlawmat? Ay, saan mo nga maunuan na ti plano na? Swadi kag sawiti kasta. Aguray ka man, nana. Apay akasta ti panagsasaum ita. Ay, hindak nga bin magustuhan ti kasta nga raramidam. Ti mo biyag ti sabali a tao ti pakibibiyangam. Siya kaon, ti maumuma makangkangag, you know? Ay, ibagam nga raw, no niya ti kayat mo amang ngagnana. Tay so ti istoryaag. Ay, saan andyo na? Awan ti makagapaw. Tapno problema ag ti parikot ti sabali a pamilya. Agrumbata kon, diyo na ba kay? Sigurado ka kani, di mo kaya ti sumurot? Saanan? Adda ka matlakay. Kan naka-video call ko matan ti anak ta. Tibilin ko ha, di mo liplipatan. Wan, siyak ti makaamo iti garden kan dingwan atarakan tayo lakay. Agsibog kan to. Awan matidad do mga aramida. Wan ko naklangaro din. Saan amasapol nga ulit-ulitam nga ibagbaga ta makarengreng. Sige, hindak nga rodan. Ay, mabitla ang lakay. Mano nga aldaw mo nga minon ijay? Diyak pa sigurado. Basta agawid ak tulatan ah. Sige, okay. Agan-anad ka nga rod lakay. Nay, si Kambo ti lumabas ka raw. Sa dino ti papanam. Agpasentro akman nanatan niya. Mapan ko man bisitahan ti anak mi. Ay wangag paisaw. Kumusta mo tin nga ini Isabel? Di nangarod kaya ti agawid nana. Apay ka raw? Kinapuno na, nagpas ngayon. Anday ti ayan ti antina ita. Aniya? Naitatipod no nana. Naimbag kumaano ibagaan ano asino ti ama ti anak na. Ay, abagamot no, kaiskwilaan na mo laang baraw. Day tati di mi amo, ta di na matibagana na. Ay sus, mabutang siguro. Day tangaron, ti ijak pa'y kayat. Kasla okay lang kaninanang na. Ay, adagayam ti parikot yaw. Ngam ti pailaang parikot ti sabali a pamilya ti pakibibiyangan ni Juna. Saan nakadyan na dakamat ka na kayo, tinapasamag iti anak mi, nana? Ay saan, baraw? Tati mo parikot da Bruno kun girlay nga gasawa ti sang kaibagana. Tunggalumay dito'y tersina. Ne, nagawid ka magayaman kaloy lakay. Kasangsangbat ko lang. Kat, kumusta nga iti anak ta? Salsalod-sudan na ka nga ron. Apay ka naw? Anak ko mapay, kailiw na ka. Kan aging gaita, di na kayat nga ibagan no asino, kan tagaano ti ama ti anak na. Talaga anatang, kan na talaga ti ulo day dya tao. Awan am mo na. Iso ang narigat na masulbar ti parikot tayo, takasta kamot bakit. Pasol ko pa'y gayam ita. Baliktad kamot ngamin. No parikot ti sabali a pamilya, pakibiyangam. No parikot ti pamilya tayo, awan pa ti kunam at tumulong ka, tapno masulbar ko ma. Saan ka mo tabulsag, tapno di mo makita, bakit? Apay kasta tilangam, Juna. Saan mo ito na maidrawing? Ay, masurunak iti asawak na natanya. Ay nawaw, kasangsangput na lang. Nagapa kayaw na dagaws. Kasanumat nga men, kunamlan asino akalalaingan. Tapay, inungtan na kakaday. Baliktadak ka no, taparikot ti sabali a pamilya ti pakibibiyanga.
Puno mo piman, tinaisawang nila kay Mau, Jonah. Ay nawaw. Basol ko nga rod. Naistorya kanyak nila kay Mau, tinapasama kiti anak yaw. Ay, ada mo gayang parikot yaw. Isuki di ko maati sulbarin yaw. Sana ti parikaw, ti sabali at tao, ti mapan mo problemahan, Juna. Unay kan kaloy? Oh, anya man ti basol ko, Jonah. Asino tinangibagaken ka nga istoryaam kanina tanya ti parikot ti pamilya tayo, ah? Kunak ano na dakamat mon kan ko ana. Anya? Talaga di kag pampanunot? Ita, mabain ka amaamuan ng iti kalugaran tayo, nga adda parikot tayo. Ibain mo day jay, ngamlay ta aramid mo aman nakibiyang, di ka mabain? Anya? No problema ti daduma a pamilya. Nagado kanumat ngay bagbagam. Ngam no parikot amis mo ti pamilya tayo. Awan mo't maramidam. Ay na, awan mo bakal. Anyati ko na mitayan, garli anak ka. Ti anak ti kaaruba tayo, tatang. Anyat napasama kita anak ti kaaruba tayo. Nagpasngay ka nung matentang. Ni Isabel nga anak da Jonah kan kalawi. Wintang, isumat tinadamag ko. Tagaano kanu nga iti asawa na. Day tati saan tayo nga amo, tatang. Saan nakanumot ngamin nga ibaga, no asino ti ama, ti anak na. Ay nawaw, ang mga nung nagbutingan jay ubay nga anak ka. Nalabi ta kasta, tatang. Oh, makitam rita. At nagayang parikot na Jonah. Ngam apay at ti parikot siya pa lang iti asawam ti pakibibiyangan na. Ugali na siguro ti kasjay, tatang. Isua, tinakababa ini ti kasta nga aramiden na. Apay akas na ti panangkitam kanyak si kagerle. Masya naklaan ken ka, Jonah. Iti anya kumaaga po, ah? Kasjay mo't gayam ti kasasaad ti anak yo. Ay awanan ti bibiyang mo, may papaniti day tabanag. Ngam, no parikot ti pamilyak, ti pakibiyangam, okay laang? Ay nawaw. Among, Jonah, sana nasaya at ti kasta nga aramid mo. Ken correction laang, ah? Nabisyo laang nila kay ko. Iso akas jay tinapasamak kada kami. Saan ka mutun nga ubing? Tapno saan mo ang maawatan dayta? Ah, saan at ibiyag ko timapan mo siputan, mare. Agpanunot ka kitdi iti wagas, no kasano ang masulbar mo ti parikot ti pamilyayo. Oh, naawatam ka de, mare. Ipamaysam ti atensyon mo iti pamilyam. No adda parikutyo, isu ti sulbarem. Saan a pamilya ti sabali a tao ti mapanmusip siputan. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.